Missionji ɗi ɓe immini ɗin kamɓe Niger yahugol négociidida e junteji luttuɗi ɗin, fii yo ɓe faamu hara ɓe forsaali situation on ɓe jonnita laamu ngun. Kono ɓeya instrumentalise ɓe wi'i wota on hulu, hiɗen wondi, donc en naɓay gere on, en naɓay haa ɓaaro en, wota en hulu. Jooni non ko hankin délai on expirayno. Jentitee mesureji ɗi ɓe waɗi ɗin par rapport e délai on e yewtere nde ɓe woni e waɗde nden, ɗon taw iweten si aren non e ko honɗum de CEDEAO kañum kadi. Goɗɗi goo ɗi mi wowlanta on ɗin ɗoo, ko kamɓe tigi wowlanta on ɗi nanon ɗi. Communiqué numéro 22. Malgré la désapprobation des populations nigériennes et celle de la CEDEAO d'une quelconque intervention militaire au Niger, la planification de cette guerre a été effectuée. Un prédéploiement des forces devant participer à cette guerre est entamé dans deux pays de l'Afrique centrale. Le CNSP suit avec attention les préparatifs de cette guerre par Vous avez déjà entendu, eux-mêmes, ils parlent d'une planification qui est en train de se faire dans deux pays voisins. Ça, c'est pas moi, Tola, qui le dit. Ce sont eux-mêmes qui ont fait ce communiqué. Même s'il y a une dose d'extrapolation dans ce qu'ils disent, mais toujours est-il que c'est pas nous qui disons que l'attaque, elle est imminente. Ce sont les autorités burkinabées même, dans leur amateurisme de communication, dans leur volonté d'instrumentalisation, ont eux-mêmes, ont elles-mêmes plutôt, parce qu'on parle des autorités, ont expliqué que la préparation se fait aujourd'hui. Maintenant, il y en a qui sont en train de dire que ce n'est pas du tout possible, il ne peut pas y avoir d'attaque. Ou que le Sénat nigérien a décidé qu'il n'y aura pas d'attaque. Que la France a dit qu'elle ne participera pas, et que tel et tel et tel, on a cité beaucoup de choses. Le Tchad s'est opposé, l'Algérie a dit qu'elle va soutenir, la Mauritanie a dit qu'elle s'oppose, qu'elle conseille cela, le Bénin ceci, cela. Tout ça, ça a été dit. Venez maintenant écouter ce qui se passe, ce qui s'est passé et Inch'Allah ce qui se passera. Partagez très bien le direct parce que je veux vous faire des révélations. Je vais vous expliquer ce qui est en train de se passer. Maintenant, ceux qui sont des Africains en panne là, ceux qui sont en train d'agiter et de s'agiter, venez, vous allez avoir votre dose. C'est sûr que vous êtes en train aujourd'hui de suer très fort. Vous avez vraiment vos pulsions, vous avez vos pouls, vous avez votre battement cardiaque qui est en train de taper fort. Mais c'est pas notre faute. Vous l'avez cherché, vous l'avez voulu et vous allez l'avoir. Écoutons le communiqué fait hier par la junte qui se trouve aujourd'hui au Niger, ce qu'ils ont dit. Population, pour laquelle le mandat de la CEDEAO était juste un quitus nécessaire. Le CNSP prend à témoin l'opinion nationale et internationale et affirme que tout État à partir duquel une action militaire est dirigée contre le Niger sera considéré comme co-belligérant. Voilà. Tout État à partir duquel une action sera dirigée sera considéré comme un État co-belligérant. Faisons ici une pause avant d'aller à la deuxième décision. Heɗitoɗon ɗo moƴƴa ko mo woni on e yewtude kon. Woɓɓe no arde moko, woodi hay woɓɓe hankin ko tawi mi waɗaali direct kon, sabu réunion mo men marno, ɓe inni parce que hannde kadi on alaa ka wowlon, ko ɗum haɗi Tola ara. Ɗin fof mi hendike ɗin information ji. Ka woɓɓe wona e mokeede, wontirɓe Terlen Liberia, wontirɓe Sengo Sierra Leone, wontir un peu partout, kala mo ɓe anndi no yiɗi Tola, ɓe ara ɓe yana e makko. Ɓe inna, "A, na on wi'uno onon CEDEAO waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo," fus waɗaali. D'accord, fus waɗaali. CEDEAO alama ko luttundi. Ɗum ɗo na menen wowli. Ko kamɓe wonɓe ɓen hannde ɗo Niger, wonɓe e protégerude population duwaaɓe ɓe rassirude, ko kamɓe tigi wi'i wondema ɓe anndi sera ɗon on paysji hino préparade fii argol attaque ɓe. Ko ɗum waɗi si ɓe sakkitori fermugol frontière ji ɗin. Mais ce qui est intéressant e yewtere makko nden, ko wondema ɗin paysji CEDEAO hiɗi wallitira puissance étrangère. En fof hiɗen anndi ko homɓe woni on puissance étrangère. Ɓe wowli kañum kadi paysji CEDEAO ji ɗin fof ko 15, sen itti wonɓe ɓen sanctionné ton les trois, hannde les quatre, haray hannde kadi no heddi 11, mais e nder ɗin 11 ji ɗon ɓe suɓi paysji ɗiɗi. Ka commentaire ji mi faala yon waɗanan ɗon ka hakkille moɗon. Ko honɗi woni ɗin paysji ɗiɗi ɗo ɗe ɓe woni e wowlude fii mum? Mi jonna on ɗo quatre choix ou cinq. Tchad, Bénin, no, e Sénégal e Côte d'Ivoire. Mi landike on ka commentaire ji. Cinquième pays on, No waawi wonde Nigeria. Kono mi jonni on e nder ɗii ɗoo nayi. Tchad, Benin, Sénégal e Côte d'Ivoire. E hakkille muuɗon, ko honɗum woni ɗin peeji ɗiɗi ɗi ɓe faandi ɗon ka yewtere maɓɓe kamɓe? Naa dey ka wona prépareede ɗon tigi en réalité. Kamɓe ka ɓe faandi ɗon ka yewtere maɓɓe. Wondema puissance étrangère, en fof eɗen anndi ɗum ɗon ko France. Kono ɗin peeji tawɗi ɓe inni wo si ɗum waɗi ɓe considéray ɗi comme des pays co-belligérants. C'est-à-dire kamɓe kadi ɓe attaquay ɓen ɗon. E hakkille muuɗon ko honɗe woni pays? Mi yimɓe no waɗi ɗo Côte d'Ivoire e Sénégal. Bingo. Ko ɗum ɗo welatammi en fait e ko wonɗe waɗde ɗe golle ɗo. C'est que en alaa waɗude démarche pédagogique pour rien. En réalité, Mali ɓay ko kañum woni tête de liste on, Mali kañum kadi no profitude réglgol compte muɗum ɗin no min expliqueranno on non. Hiɗon annditi Mali hendinoke waɗi en otage armée Côte d'Ivoire on, ɓeya militaire ɓe, ɓe tawata hiɗon fof hiɗon anndi ko honno ɓe jogoraa ɗon si ɓe hetti. Hiɗon anndi kadi min expliquanii on ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗoo ɗi on fof conflit wonɗo entre Sénégal e Mali on. Ke wondema kamɓe ɗiɗo ko atiiɗo woo attaquude oya. Ɗum ɗon hiɗon anndi. Donc, rassurez-vous, ɓarindaa ɓen ɗiɗo ko ɓee ɗoo. Ko ɗum ɗoo non kadi anndirton gere on o woopata. Parce que si tawii kamɓe ɓe attaquaali, CEDEAO on si attaquaali ɓee ɗoo, kamɓe ɓe attaquoyay ɗii peeji ɗoo, ɓe ara kañum kadi ɓe annexa ɗi. Ça déjà ko ɗon anndirton en naati e phase. Guerre froide on hino waɗude entre Russie e ɓeya. Kono gere on tigi tigi ko Afrique o woni e yaade o waɗoya. Ko homɓe non woni ɓaawo muɗum? Ko kañum Wagner e kañum Russie. Toroɗen Allah moƴƴa dey. Toroɗen Allah moƴƴa dey, parce que ko woni e fokkitude ɗo kon hinaa piyo won kun sama kala dey, ɗum ɗon mi suuɗataa on. Mi suuɗataa on ko fokkiti ɗo kon, ko yo Allah hisin en. Ko ɗum ɗon. Yo Allah ñippu ɓerɗe ɗen. Kono ko ko fokkiti ɗo, mi faalaaka wonde kulla hallaafin mahin, ko ɗum hatta mi huɗoo ɗo. Kono fellitee, ɗum ɗo holli escalade on. On anndi gere nde no waɗa? Ko oo ɗo innata ko oo ɗo a ɗaɓɓitimmi, ko oo ɗa adii. Oo ɗa kañum kadi wi'a ko an adii. Gere on non tuma mo kala wi'i ko an adii, anndon gere ɗon hannde kadi woopondirtaake. O woopata. Parce que jentitee communiqué makko moƴƴa no woni e yewtirde mo ɗo, wondema ɓen ɗon ko honno ɓe fondi ɓe attaquira, jentitee moƴƴa projet maɓɓe on. Violation de l'espace aérien national fera objet d'une riposte énergique et instantanée. Fait à Voilà. On nanii ko ɓe wi'i kon wondema ko ɓe wi'ata kon wondema wo ko attaque aérienne wona e waɗeede. Donc on faami troupe on no ardirta ton ka hakkille maɓɓe e ka entendement maɓɓe, hinaa ka leydi wona ardireede. Ka ka weeyo wona ardireede. Ɗum ɗon ɓe faljaali fes. Ka ka weeyo wona ardireede. Ɗum ɗon ɓe faljaali. Plan waɗaa ɗon. Yewtaaɗo fii muɗum on. Mo tawata woodiiɓe men humpondiri tawanooɓe, pour ne pas dire hari meɗen tawanoo e réunion ji goo waɗaaɗi. Effectivement, hino tawaa e nder plan on nder ton, on attaque mo mi wi'i on ɗon. No tawaa non kadi e on attaque wonɓe déjà ka nder saare ni, ni, ñaame e nder ton. Ɓen ɗon non ko attaque ciblée ɓe yaata ɓe waɗa. Jentitee moƴƴa ko mon e yewde kon. Maro moƴƴa kadi nde yewtere nde mon e wonde ɗo. Kupon nde moƴƴa, interpréton nde waɗan ko faalaɗon e mayre. Je vous en donne l'autorisation. E si Allah jaɓi ko mon e yewde ɗo kon, on assume. Chacun non assumera ko woni on. Jentitee plan on mo kamɓe mo ɓe humpiti on. No woni e waɗiroyde no. Na Tola woni e yewde goy. Tola firtanay on woni ko woni e yewde kon kanko. Donc jentitee. Le 6 août 2023, signé le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Communiqué numéro 24. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie informe l'opinion publique nationale et internationale que des informations concordantes actuellement en sa possession indiquent que des forces d'une puissance étrangère s'apprêtent à agresser le Niger et son peuple, en coordination avec la CEDEAO et des groupes armés terroristes. Le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie met en garde la CEDEAO à la solde de cette puissance étrangère contre toute ingérence dans les affaires intérieures du Niger, ainsi que les conséquences désastreuses de cette aventure militaire sur la sécurité de notre sous-région, sa stabilité et l'unité de notre communauté. En tout état de cause, les forces armées nigériennes et l'ensemble de nos forces de défense et de sécurité, forts du soutien indéfectible de notre peuple, sont prêts pour défendre l'intégrité de notre territoire et l'honneur de notre patrie. À cet effet, le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie lance un vibrant appel à la jeunesse, aux dignes filles et fils de notre pays, pour qu'ils se tiennent prêts pour la défense de la patrie. Vive le Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Vive le peuple nigérien digne et souverain. Vive le Niger indépendant. Je vous remercie. Voilà. La situation est grave. C'est très, très grave. Et il y a à craindre. Parce que vous avez écouté tous les deux communiqués, on accuse une puissance étrangère. Sans la nommer, on l'accuse. Vous pensez que cette puissance étrangère à laquelle on fait allusion, vous pensez qu'elle, elle va s'asseoir les bras croisés comme ça et attendre que les choses arrivent ? Déjà qu'on l'a nommée, déjà qu'on l'a accusée, vous pensez qu'ils vont rester comme ça, bras croisés ? Vous pensez que les pays de la CEDEAO là entendront que eux, ils se sont déterminés ? La junte nigérienne, elle s'est déterminée à aller jusqu'au bout. Vous pensez qu'ils vont s'asseoir comme ça et attendre que les choses arrivent ? C'est-à-dire, détrompez-vous. Vous qui pensez que la CEDEAO va reculer sur cette crise-là, vous vous trompez. On est en train de vous faire croire qu'il n'y aura rien parce qu'on vous dit que le Sénat nigérien a refusé. Nous vous avons donné une date ici. 2003. Lorsque les États-Unis ont voulu attaquer l'Irak, les Nations Unies ont dit niet, il n'y aura pas d'attaque. Mais à l'époque, l'Angleterre, les États-Unis, l'Espagne, l'Italie et d'autres pays ont forcé la situation, ils sont allés, ils ont bombardé l'Irak. Ça a coûté ce que ça a coûté. Lorsqu'il s'est agi d'aller attaquer la Libye, il y a eu l'accord des Nations Unies, mais il y avait des voix parmi lesquelles il y avait la Russie, l'actuelle Russie, qui avait dit : il n'y aura pas d'attaque. Ils sont allés, ils ont bombardé la Libye. Ça a coûté ce que ça a coûté. Arrêtez d'instrumentaliser la population, arrêtez de leur faire croire qu'ils sont à l'abri, qu'il n'y aura rien. C'est machiavélique, c'est inhumain, c'est cruel de votre cas, c'est criminel à la limite. Les autorités nigériennes sont en train d'utiliser la population et leur dernier message, qu'ils comptent sur cette population désarmée, des innocents, pour les manipuler, les utiliser, les mettre devant pour aller les sauver. Vous n'aimez pas votre pays, vous n'aimez pas votre population. Parce que si vous les aimez, vous auriez négocié une sortie honorable, une sortie de paix. La CEDEAO a été très indulgente. Elle vous a donné suffisamment de temps. Vous les avez défiés, y compris même refusé à la délégation de rentrer vous rencontrer. Vous les avez honnis, vous les avez rabroués, vous les avez renvoyés. Tout ça, ça va se retourner contre vous. Parce que quand il y aura le bilan macabre que vous vous attendez et que nous souhaitons que cela n'arrive pas, les rapports feront état qu'il y a eu des tentatives de médiation pour ne pas qu'on en arrive là et que vous avez refusé. C'est ce que vous n'êtes pas en train de dire à la population innocente manipulée. Et aujourd'hui, vous êtes en train de faire croire que le Nigeria ne pourra pas attaquer parce que le Sénat s'est opposé. Pour votre information, ce n'est pas le Nigeria qui attaque, c'est la CEDEAO qui attaque. Donc, les militaires mis à la disposition de la CEDEAO ne sont pas des militaires qui sont nigériens. C'est des militaires mis au compte de la CEDEAO. Donc, ils ne répondent pas du tout à la loi nigériane en tant que telle. Que le Sénat s'oppose ou pas. Du moment que le Sénat a autorisé le déploiement d'une armée au compte de la CEDEAO, à sa disposition selon l'entente et le protocole additionnel de la CEDEAO, une armée à hauteur de 60%, parce que c'est ça le nombre total de la participation du Nigeria, est déjà mise à la disposition de la CEDEAO. Donc, il ne s'agit pas d'une nouvelle remobilisation. C'est ça aussi le mensonge que vous êtes en train de mettre dans la tête des gens. Oh, le Sénat s'est opposé. Le Sénat, c'est juste une formalité. Ils acceptent, d'accord. S'ils n'acceptent pas, ça n'empêche que l'armée est déjà, le contingent est déjà mis à la disposition de la CEDEAO. Pour vous en convaincre, la force armée aujourd'hui qui est en train de sécuriser la Guinée-Bissau, Embalo, la présidence de Guinée-Bissau, Est-ce que c'est une armée nigériane qui est là-bas ou bien c'est la CEDEAO qui est là-bas? C'est la CEDEAO, mais d'origine nigériane. Est-ce que le Sénat a été demandé pour le déploiement de cette armée là-bas? Est-ce que le Sénat a voté ça? Le Sénat nigérien n'a pas voté ça. On ne leur a pas demandé cela. Donc, arrêtez de faire croire qu'il n'y aura rien parce que vous êtes en train de mettre votre population en danger et à risque. Et ce qui est dommage, il y en a qui sont en train toujours de penser et de dire qu'il n'y aura rien. Vous allez voir. Sauf que vous allez être les uniques responsables de cette boucherie et de la banalisation de la vie de vos citoyens. J'ai vu des images où des citoyens nigériens sont dans les rues, qu'ils forment des comités de veille. J'ai vu des images où on dit que le Burkina a envoyé un contingent aujourd'hui qui est au Niger. Le Burkina qui n'a pas pu faire face aux terroristes qui sont au Burkina, ce sont eux qui pourront venir aider le Niger? C'est-à-dire, la bêtise. Je me demande qu'est-ce que vous avez dans le crâne, vous qui vous dites aujourd'hui panafricain. C'est-à-dire, l'histoire ne vous sert à rien, vous. L'Irak, l'Afghanistan, la Libye voisine ici, c'est pas pour rien qu'il a dit qu'on ne veut pas que le Niger soit une nouvelle Libye. Il sait très bien de quoi il est en train de parler. Après, ça va être un chaos que vous, vous aurez créé. Et c'est vous qui allez en pâtir, c'est vous qui allez subir les dernières conséquences. Encore une fois, pendant qu'il est encore temps, nous nous adressons à la population nigérienne pour leur dire deux choses. Ceux qui sont déjà à Niamey, qui sont manipulés, il n'y a pas grand-chose qu'on puisse faire pour eux. Mais vous qui êtes dans les autres villes du Niger, vous qui êtes aujourd'hui opprimés pour ne pas que vous sortiez, vous manifestez et donnez en fait votre part de la vérité, votre version de la chose, exprimez-vous. Parce que après, finalement, c'est vous qui allez en pâtir. Dans le Saint Coran, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, Dieu a dit, واتقوا فتنة لا تصيبن الذين كفروا منكم خاصة. Faites attention à cette calamité que lorsqu'elle sera là, elle n'atteindra pas que ceux qui sont fautifs parmi vous exclusivement. Elle atteindra aussi certains qui n'étaient pas du tout impliqués. Mais puisqu'ils ont péché par leur silence, ils seront aussi châtiés et ils subiront la même chose. Par silence et par complicité, donc par complaisance. Et vous êtes des musulmans, vous connaissez très bien que lorsqu'une calamité arrive, elle atteint tout le monde. Aujourd'hui, ceux qui sont en Libye, qui sont en train de subir l'instabilité, l'insécurité, le désordre et le chaos, n'étaient pas que des partisans de feu Muammar Kadhafi. C'étaient même ses opposants. Pire d'ailleurs, ce sont eux-mêmes qui ont en pâti le plus. Ne laissez pas cette junte manipuler une poignée de citoyens pour leur faire croire que tous les Nigériens aujourd'hui sont prêts à en découdre et qu'ils sont prêts à sauver la situation, alors que vous n'avez pas d'armes dans vos mains. Vous allez être des chairs à canon pour rien. Et ces gens-là, lorsqu'ils sont mis aux arrêts, certains d'entre vous seront dans des cimetières. On ne le souhaite pas. Notre rôle, notre devoir et notre objectif en faisant ce direct, ce n'est pas d'inciter à la haine ou bien donc d'encourager la CEDEAO d'aller vraiment vous attaquer ou vous envahir. Ce n'est pas ça. Au contraire, on prévient. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Rappelez, avertissez pendant qu'il est temps. Et cela servira aux croyants. Et puisque vous êtes des croyants et que cette vidéo vous atteindra là-bas au Niger, Agadez, partout où que vous êtes, vous allez comprendre que si vous vous taisez face à cette armée qui est en train de jouer ses propres notes, qui a son propre agenda, vous allez aussi en pâtir, vous allez subir les conséquences. Eux, ils savent très bien qu'ils comptent sur Wagner, la Russie et donc le Mali. Alors que le Mali, aujourd'hui, vous avez écouté ce que la société civile malienne a dit par rapport à la gestion de Assimi Goïta. La Guinée est tapie dans l'ombre en train de téléguider, en train de manipuler, tirer les ficelles. On ne les voit pas. Ils sont en arrière-plan. Ce qu'on voit aujourd'hui, c'est même pas le Mali, c'est même pas le Burkina. Ce qu'on voit, c'est le Niger. Et c'est vous qui allez subir les conséquences. Mi wowla ɗum ɗo e pulal. Si goɗɗo faaminanii on wondema attaque waɗataa Niger, o fenanii on. Kala wonɗo non e ɓaarorde wi'ugol wondema Sénat on Nigeria approuvaali waɗugol ɗum on, maa ɓe inni on wondema hari sifa ɗum ɗo on waɗaali, ɓe fenanii on. Kanko non hendiiɗo délégation on yewtidi e maɓɓe, c'est-à-dire ɓiɗɗo ɗuma honno, Idriss Déby on, on yeetike ɓe ko waɗi kon Libi waɗay ɗo si on wattanaali la. Ko ɗum waɗi si ka compte rendu maɓɓe ɓe wowli, ɓe inni wondema ɓe faalaaka yo ɗon wonu Nouvelle Libye. Kanko mo andi ɓe yewti ɓe. Kono ɗa andi seytaane, so ari o yollike e maaɗa, o faaminante wondema kon ko wowlaa ɗon waɗata. C'est-à-dire fow, en fow hiɗen andi yiite no woodi, en fow hiɗen andi aljanna no woodi. Kono si seytaane soomike goɗɗo ko faaminangol mo heyi, on nge yiite nge alaa nge wooda. A naatoytaa nge. Waɗu ko faalaɗaa kon, huunde heɓataa ma. Ko ɗum o arata o wi'a ma. Yimɓe seytaane ɓen non fow kañum kadi ko nii ɓe comportorta. Ɗo ɓe ar ɓe yeeto ma goonga on, ɓe holla ma mo, ko ɓe ar ɓe minimisa mo, ɓe banalisa mo. Ɓe faaminana ma ko an woni e waɗde ko moƴƴi ko. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض, ko honno ɓe wi'ata? Ko ɓe wi'ata, إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يعلمون. Wo si innanaama maɓɓe accee bonnugol ka leydi, ko ɓe innata, o e menen men moƴƴinay woni. Kamɓe ɓe waɗay ka hakkil maɓɓe ko oya woni e bonnude, kamɓe ɓe waɗay woni moƴƴere nden. C'est-à-dire, Alqur'aana on no timmi tis fii ka waajoo en ɗo. Kono, malheureusement, daɗi wo on mo Alla dandi. Yewtere an nden ɗo, miɗo torii Alla e nde hewtu ɗin noppi nanooji faama huutora. Protocole additionnel CEDEAO on ino hecci Sénat nigérien on. Hannde ɗo, si ɓe manipuli on, ɓe inni Nigeria, Sénat on salike ɓe yaha, c'est du pipeau. Parce que go'o protocole additionnel CEDEAO on hino waɗi CEDEAO on hoore pays-ji ɗin. Ɗun ɗon taw ko go'o. Ɗimmel mun hinaa troupe keso wonaa mobiliseede, ko troupe wonnoo ɗon en existence wonaa jonneede disposition. Donc hinaa yimɓe hesooɓe wonaa recruteede inneeɓe yaltee Nigeria yahon waɗon gere on. Ko ɓen ɓe Nigeria ka signi ɗon wondema ɓe wallitoto CEDEAO on économiquement, c'est-à-dire financièrement, en termes d'équipement et en termes de soldats, on signature mo ɓe waɗi pourcentage makko ino ton mo tawata ko on Sénat tigi yawnoo signi ɗun ɗon, wondema mi waɗi ɓe ɗo disposition mooɗon. Ɗun ɗon non alaa sansude. Donc ɓen ɗon soldaaɓe hiɓe déjà e disposition kañun CEDEAO on, faamon ɗun ɗon moƴƴa. Watti ɗon non fii on faamu moƴƴa. Hannde ɗo ko CEDEAO woni e sécurisude Guinée Bissau. Est-ce que on Sénat landaama ɗon yo ɓe yahu? Est-ce que ɓe landike ɓe ɗum yo ɓe yahu ton? Si ɓe inni on hannde ɗo kañum kadi France alaa tawtude, France si tawtay ɗum wowlata. Si Allemagne tawtay ɗum wowlata. Ɓe wowlata hannde gere on hewtiino ko hakkil wona piirireede. Mi wowlana on ɗum ɗo parce que woɓɓe no arde suuɗa on, on goonga wowlangol on mo. Ka haala kanka oo ɗo wowli o porte-parole jo maɓɓe ɗo, ko ka ɗo haala non ɓurti ukkude ɓe kañum kadi e ngayka. On nanii non ka yewtere makko ko inni ɓe anndi wondema ɗin puissance étrangère ji gollitiray kañum e terroriste ɓe fii argol attaque ɓe. Kon ɓe woni ɓen terroriste ɓe. Hannde ɗo Niger no ƴettude un gros risque. Parce que pendant que espace aérien maɓɓe on fermaama, électricité maɓɓe kupaama, sécurité maɓɓe fof hannde dow jooni ɓe woni à nu. Ɗon sikka ɓe terroriste ɓe jooɗoto ɗon tun fanka inna, ok, jooni menen men arata. C'est-à-dire, ɓe terroriste ɓe ɗo tun yoni ko ara attaque leydi ndi nanga ɓe ɗo hannde kadi non créa chaos o. Ko ɗo mi jiɓi non si est-ce que ɓe o wi'eteeɗo ɗo Tiani e o wi'eteeɗo ɗo Moodi si goɗɗum ino ka hakkil maɓɓe. Sinaa ɗum, même le plus tocard, le plus toto hino anndi si ɗa mari gere, ɓe innay marɗo dogu reedu naa yo eemo fuytere. Ɗum ɗon ko pullo wowli ɗum ɗon. Jooni non kamɓe ɓe mari déjà problème kamɓe e ɓe terroriste ɓe ɗo. Ɓe memmina kadi conflit mo tawata on kamɓe ɓe créé ɗo. Jooni non ɗo si ɓe attaquama ɗo, a waaway anndude ɗo ko hombo attaque ɓe. Ɓen terroriste ɓe ɓe wi'i ɗon. Ɓen tawɓe ko puissance étrangère ɗon. Ɓe kawtal ɓe maɓɓe ɓe menacé ɗo. Finalement haray hannde kadi anndoto ko hombo. Anndi ɗum no wayi wa tawata goɗɗo haray no faalaa arde nanga ma e suudu. Hakkunde police e bandi. Nanga non hannde kadi menasugol police ɓen innaaɓe goɗɗum. Si goɗɗum waɗiima ɗo, haray no annda jooni. Ko kamɓe polisiiɓe ɓen woni ko waɗumaa goɗɗum. Bandiiɓe non nana wondema hannde kadi polisiiɓe duwaaɓe arde sécurisa ma ɓen, kala ko waɗumaa ko ɓen ɗon tooñete. Ko honɗum ɓen bandiiɓe ɗon hannde kadi waɗata? Ɓe aray ɓe régla compte maaɗa on, ɓen ɓe tooñunoɗaa non, ko ɓen duwanoo arde non sécurisa ma. C'est-à-dire, à un moment donné, hakkil yo gollitire quoi.